Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama channel kita dan saya rekannya A few inches later. Firman gitu. Sorry ya, Lur. Oke guys, kali ini kita akan mereview knalpot R9 original. Harga piro, Bang? 2 juta. Oh, 2 juta. Sombong amat. Ya, Bang. Mau Bang, kesini aja Bang, langsung Bang, gas. Uripke motore ra kesuwen. Oke Bang, kita akan langsung tes knalpotnya ya. 1, 2, 3. Pencet dulu Bang, yang merah-merah itu Bang. Oh, Di stangnya Bang. oh iya Bang, maaf Bang. Nah, gitu. Kayak kulino Bang. Iya. Oke Bang, langsung kita tes ya Bang. Kita akan naikin ke RPM agak tinggi sedikit lah ya. Oke Bang, sini Bang, syuting RPM Bang. Sini Bang. Bisa dilihat ya RPM ya. Ini kan naik ya RPM ya. Oke, langsung ke knalpotnya Bang. Kita gaspol, pokoknya limited. Bang, ini ori Bang. Ini ya ada tulisannya ini ya, original. Bulu banyak ini ditulis GB series stainless all new R9. Ya wis ra iso bahasa Inggris kuwi wae Bang. Oke, untuk review kali ini Bang segitu dulu dan makasih, jangan lupa subscribe channel dan nyalakan lonceng. Oke, siap.